¿Qué tal mi gente? ¿Cómo se encuentran? ¿Cómo se la están pasando? Les saluda a su amigo y servidor, el trompetista alegre. Nos encontramos aquí en el municipio de San Juan Teita, trabajando un rato con los muchachos de la banda Ñusabi. Y pues les mostramos un poco del paisaje de aquí de San Juan Teita, mi gente. Saludazos a toda mi gente que se encuentra en la Unión Americana, ahí para los combas de San Juan Teita, que se encuentran en diferentes partes de la Unión Americana, y también los que se encuentran en diferentes partes de la República Mexicana, a que también mucha gente de aquí de este municipio de San Juan Teita se encuentran en diferentes partes de la República Mexicana. También saludazos mi gente, gracias a cada uno de ustedes. Aquí nos encontramos en este municipio, aquí trabajando un rato para nuestra gente. Saludazos, les saluda su amigo servidor, el trompetista alegre. Estamos con los muchachos de la banda Ñusabi, mi gente, aquí trabajando. Le mostramos un poquito del paisaje de San Juan Teita, mi gente. Qué bonito paisaje, qué bonito lugar. Este, pues ahora sí, aquí vemos el cerro del patrón San Juan. Dicen que por aquí está, en este cerro se encuentra la imagen del patrón San Juan, que por aquí se encuentra, dice nuestra gente, los que narran, que pues ahora sí, esta historia de que el patrón se encuentra por acá en este cerro, por aquí más o menos nos indican que este lugar se encuentra el patrón de San Juan Tecta. Pues saludazos a toda mi gente y gracias a cada uno de ustedes, gracias a cada uno de de aquí de la gente de esta comunidad por el trabajo, por la confianza. Igual aquí andamos trabajando un rato mi gente. Pues que Dios me los bendiga a cada uno de ustedes en el trabajo, en el hogar, en el camino, que igual pues es algo peligroso estar manejando. Me imagino que por allá en la Unión Americana pues hay partes que está nevando, partes que está lloviendo, partes que está cayendo el hielo, y el camino pues sí está feo mi gente, sí se pone medio feito, pero pues ánimo, ánimo, hay que echarle ganas y manejar con mucho precaución mi gente, que pues igual todos los que se encuentran en ese lugar, pues por ahora sí, por la pobreza, mucha gente está emigrando en los Estados Unidos. Pues igual le pedimos a nuestro Padre Dios que protege a cada uno de ustedes y a los que van cruzando en la frontera, pues en la línea fronteriza, porque me imagino que ahorita, pues con este tiempo, muchos están cruzando en la frontera de la Unión Americana. Pues en este tiempo de frío, pues no hay animalitos venenosos en el desierto, porque en tiempo de calor, híjoles, hay cascabeles, hay muchos bichos por allá, coyotes, todos esos animales que sí, pues son peligrosos mi gente. Saludazos los que van cruzando en el desierto de Arizona, Texas, por allá mi gente, échenle ganas, que Dios los protege en el camino, que Dios le dé muchas fuerzas y que lleguen con bien, que gracias a ustedes, gracias a cada uno de ustedes también, que si no fueran por ustedes también nosotros no tuviéramos trabajo por acá en nuestro terruño, dijeran mi gente. Pues saludazos a cada uno de ustedes, que vayan echándole ganas, que se cuiden, que Dios los protege a cada uno de ustedes. Pues igual aquí nosotros, que está aquí trabajando un rato, y no nomás en San Juan Tecta, también un saludazo ahí para toda mi gente de Santa María Tataltepet, para mi gente de Yucuañe, que también se encuentran en México, se encuentran en la Unión Americana, que gracias a cada uno de ustedes, pues estamos recorriendo en diferentes lugares también. Ahí para San Juan Mixtepet, que apenas ayer, antier, estuvimos trabajando con nuestra gente de San Juan Mixtepet. Un saludazo ahí para toda mi gente de San Francisco Higos, San Juan Reyes, Santo Domingo Tonalá, mi gente, ahí en Santiago Yucuyachi, ahí para toda mi gente de San Martín Peras, Coicoyán de las Flores, Sando Reyes Ochiquilazala, San Juan Piña,
por esos rumbos, mi gente. Gracias a cada uno de ustedes que ahora sí nos están dando la oportunidad. Pues estamos conociendo lugares con los muchachos de la banda Ñusabi. Pues es una banda que tiene poco que se formó, pero pues ahora sí, gracias a cada uno de ustedes. Gracias por la oportunidad, gracias por brindar su apoyo, mi gente, que día a día vamos recorriendo en diferentes lugares, vamos conociendo lugares también para Guajuapan de León. Ya son varias veces que la banda Ñusabi hemos ido a trabajar un rato por allá con toda mi gente de Guajuapan de León, Ixtlahuaca también. No podría faltar para toda mi gente de Santa María y Ozoyoa, que gracias también a cada uno de ellos por el trabajo que nos han brindado, ahora sí por la confianza, igual por compartir nuestro video, por seguirnos día a día, por dar un like en nuestros videos. Pues mi gente, les agradezco a cada uno de ustedes y disculpen que, híjole, hablo más bien el mixteco que el español, mi gente. Saludazos a toda mi gente que hablan el mixteco, que hablan su lengua materna, mi gente. Saludazos, que hay muchos lugares donde todavía conservan la lengua materna, mi gente. Saludazos, que Dios me los protege a cada uno de ustedes, mi gente.